Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir encore ici même à Bassin Labou dans l'émission Parole d'artiste. Oui, dans cette émission Parole d'artiste, on va parler bien sûr de la musique, oui, de la musique de La Réunion. Ce soir, parce que ce soir, on va parler du séga, on va parler de quelqu'un que l'on connaît depuis des années, un camarade à nous, parce que li té la depuis le début de la télé. Nou la koni ali, mi koné pi dopi kan, mé an tou ka, sa fé lontan ke mi koné ali, li apèl Jean-René Lovelace. Koman i lé, Jean-René ? Bonsoir, Jean-Claude. Ou lé bien ? Ah, lé bien. Lé bien. Alor, tiens, par kont, le ti blag ke Toto la fé aou talèr la, la di konmsa, parske èske ou boi bonpé Lovelace ? Lovelace. Oui, oui. Sa, rienk Toto ki fé aou in blag konmsa, la, la, ouais, bien di. Ben, mon avi, ma di, mi boi rienk de lo. Ben voilà, sé lé blag a Toto. Hein, voilà. Ouais. Alor, Jean-René, konm mi dizé talèr, nou koné aou dopi lontan, hein, dopi lontan ou lé avèk nou. Ou la fé mèm prèsk, mi diré pa o débu shé nou, mé vréman, néna 15, 16 an de sa. 16 an, oui. Ou lété avèk nou isi, ou la ni shanté osi avèk nou. Shanté, é pi, fé dé klip ansanm, hein, osi. Nou la fé dé klip osi ansanm, hein, voilà, nou la fé dé klip ansanm, hein. Kisa lavé fé de klip dan le tan la, Niela, mi kroi, lavé fé. Ouais, Niela la fé, ouais, dan le tan la. É ben, apré, nou la pèrd in pé de vu, hein, in ti pé konm sa i pas in ti pé dan tout zafèr, hein. Ouais, ouais. É la, apré, ou la revni. Donk, ou la revni avèk in morso. Avèk in morso ke ma la shanté la, ki pas si Kanal Austral, li apèl shanson Ménaz la kasé. Ménaz la kasé. Sé in shanson ki i pé ariv ninport kèl moun. Hein, hein. Dan la vi, alor. Ouais, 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 ouais. Donk, amoin, konm mi di, kan mi fé in shanson, mi shant touzour in shanson vérité. Ah, ouais, ouais. Mé nou tout, in zour ou lot, ménaz i kas. Ouais. Ou koné bien koman i lé. Oui, oui, sé la vi, sé la vi, kosa sa fé. Hein, kan ménaz i kas, i kas, hein. Ouais. Hein, é mi sa pa di ke sété in otobiografi, mé an tou ka, kan ou la shant se morso la, sété in morso k'ou lavé ékri dopi pa mal de tan de sela, mi kroi. Oui, oui, sé in morso ke j'avais ékri omoin 3, 4 an. Apré, moin la mèt le morso laba. Mé kan la sort le shanson, ben, le ménaz la kasé vréman. Kasé aou don. Konm koi ke le morso lé té prédi, té prédi. Voilà, exactement. Se morso la, sèt shanson la, Ménaz la kasé la, é ou reflèt in ti pé la vi de tou lé zour, la vi de tout le moun, prèsk, hein. Oui, oui. Zordi, i paré k'i na in ménaz sur dé ki kas. Ah, i kas, oui. Hein ? Isi La Rényon. Ouais. Sa, mé isi La Rényon, la, nou lé ankor bien loti, mé dan dot péi, ou koné, an Frans, laba, na in ménaz sur troi ki kas. I kas. Ouais. Isi ankor, sa pé alé ankor. Sa va, sa va. Oui. Kan ou la ékri se morso la, sé ou mèm ki la ékri lé tèks é tousa ? Oui, oui, sé moin mèm. Sé ou mèm. Té inspiré ? Oui, ma té inspiré. In bonpé de moun ozanlantour, a koté ou, lavé ménaz té i kas in pé ? Ouais, dizon ke mi oi, i ariv bonpé. Lé mienn lavé kasé bien avan, hein, kan ou la koni amoin, hein. Donk pétèt k'ou la inspir in pé de moin, kisa i koné. Pétèt si. Mi plézant, bien sir. Mé apré, konm tout le moun i koné amoin, ke kan mi shant in shanson, pétèt mi shant pa pou moin, mé kan mi shant, mi shant in pé pou tout sak i pas dan la vi, alor. Hein, hein, ouais. Mé kosa ou di dan le morso la ? Ben, i vé dir ke in pèrsone lé marié, apré, la pi lantant, mé kan la pi lantant, avan té lamour fou, é ben apré, i sépar. Hein. Oui. Apré, ou koné pa si lot dé pèrsone, si té ansanm, té èm vréman. Hein. Sa fo voir. Ah ouais. Lamour fou la, i égzis, mé èske lamour fou la, i égzis sèlman pandan in périod de tan, apré, la pi lamour fou ? Non, mé amoin, mi di, normalman, kan dé pèrsone i èm, normalman, i doi pa séparé. Pétèt. Ah, ou vi in monn, banna i apèl sa bisounours la, non ? Ouais, sé in monn, lé pa sur sèt tèr la, lé in not koté pétèt, hein. Parske néna bann koup, mi oi, antan bann vié koup, i ariv 50 an, 60 an. Mé èske sé vié koup, mi rapèl ankor dan tan mon momon, mon papa, tousa, té batay osi, hein, konm tout le monn, hein. Bien sir. Mé té kit pa. Té kit pa. Té kit pa, parske mèm si o ka té antann pi, kèlkefoi, mèm pétèt kisa i koné, té fé shanm apar, shakinn son koté, mé zamé, zamé té kit. Té kit pa, ouais. Hein, té kit pa. Ben. Pou lé zié d'moun, té apèl sa, hein. Ouais, pétèt, pétèt. Pou marmay osi, pétèt konmsa. Pétèt i arèt, i té viv ansanm pou bann marmay. Hein. Pétèt i pé osi, hein, parske... Koman la shanzé ? Hein ? Koméla, kan la pèt in kou d'batay, shakinn sa fé son koté. Parfoi, mi domann, oui, parfoi, mi domann si sé lamour vréman. Lamour vréman ? Talèr, ou la di amoin in afèr té gayar, hein, parske nou té asiz, nou dé ou lot koté laba. Oui. A koté le bar laba, hein, oui, oui. Dé ou, hein. Nou té antrinn boir in ti shwèp, parske, ah, ou boir pa lalkol, ouais, boir pa lalkol. Ouais, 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 ouais. É ou té antrinn di amoin konmsa ke lamour i ashté pa sa. Oui, oui. Hein ? Ouais, sa la. Kosa i pé ashté ? Hein ? In ti madam dan koin shomin, évantièlman, i pé ashté, mé, oh, lamour i ashté pa. Lamour i ashté pa. Ouais, ouais. Ou pé donn ali, ou pé donn in madam, in fanm. Tout sak ou vé. Tout sak ou vé, mé si li èm pa ou, li èm pa ou, li èm out larzan. Ouais, exactement. Li èm pa ou. Li èm pa ou. Si li èm pa ou, li èm pa ou. Bin, lamour i ashté pa sa. Ah, i ashté pa. Hein ? Mé sa lé koni dopi la nuit des temps, sa, ke lamour i ashèt pa. I ashèt pa lamour. Hein, hein. Ouais, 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 ouais. Ou ashèt in, je sais pas moi, in paké létshi dan bor shomin. Shomin, oui. Hein, ou ashèt in ti pèsh mishik, mèm si i kout shèr. Ouais. Ou di konmsa, ou i èm, donk ou ashté. Ou ashté. Hein, ou ashèt in ti kari poison rouz, mèm si lé in pé shèr, ou ashté. Oui, oui. Hein, mé lamour, ou ashté pa. Lamour, le kèr in madam, le kèr in boug, ou ashté pa. Ou ashté pa li. Ou ashté pa li, hein. Ouais. Mé kosa i fodré fèr alor, donk, pou ke, bin, kan larzan la pi la, ou gingn pi rien, tousa. Ah, mé kan larzan pi la, i batay. Non, non, mé kan ou gingn pa ashté, koman ou pé fèr pou ke néna in madam i gingn kèr ? Non, mé parfoi, i ashté pa vréman, mé parfoi, ou pé trouv sak vréman, sak i èm aou. Hein. Ouais. É apré, ou koné pa. Mé koman ou koné ? Koman ou koné ? Lé pa ékri su son fron, sa. La pos, défoi, té di konmsa, lé pa ékri la pos su le fron, mé, hein, lé pa ékri, mé la, la madam i di konmsa, i èm aou, la, lé pa ékri. Pétèt ke li èm aou, li di aou, li zoué in zé, mé dèrièr ou, la, li atann ot shoz. Mé apré, konm di, parfoi, sak i èm aou, pétèt ou i èm pa. É sak i èm pa ou, i èm. La mèm le pli antisé. Apré, ou la vi koman bann moun la si la tèr, lé konpliké. Ah, lé konpliké. É apré, i égzis ankor, na dé koup. Kan zot té jenn, zot té èm, shakinn la sépar zot koté, mé apré, 40 an apré, zot i artrouv azot, zot la touzour émé. Ah bon ? Ah, néna i ariv konmsa, hein. Ah, i arvien apré. I arvien. Néna in kamarad konmsa. Ouais. Néna in zour, moin té in mariaz, hein, 3 semèn apré le mariaz, la kité. 10 an apré, banna la rotrouvé. La rotrouvé. Bin, la domann amoin d'èt témoin ankor. Banna la di, mé pi moin. Non. Mé donk, lamour, i ashté pa. Ah, i ashté pa. É dan sèt shanson-la, hein, ou rakont in ti pé tousa. Hein, ou rakont in ti pé tousa. Hein. Dizon, konm la vérité, alor. La vérité. Amoin, konm i shant, sé gars, sa pa di ninport koi, mé i shant touzour la vérité. Ouais, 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 ouais. Si sé pa la vérité, ou shant pa. Ah, mi shant pa, mi gingn pa, moin. Mi shant pa pou moin, mi shant in pé pou tout, moin. Ouais, ouais. Parske pétèt lé pou moin osi. Déza, in pé pou moin, parske la kasé vréman. A di, ou di pa dovan demoun, la di pa. Nou, a di, nou koz pa de sa. Nou koz pa de sa aswar. Mé par kont, mariaz la kasé. Oui. Mariaz la kasé. Hein, mariaz la kasé. Ménaz, ménaz, ménaz la kasé. Ménaz la kasé. Alor, ke ou lé marié ou lé pa marié, donk le ménaz, sé sa, hein, sé sa. Oui, oui. Sé kan ou lé marié, ou néna in ménaz, mé mèm défoi, kan ou lé pa marié, ou néna kan mèm ménaz, hein. Ménaz, oui. Voilà, hein, kan le ménaz i kas in kou, la. Mé la, sé sak i apèl in désant aux enfers, la, non ? Ah, la, koman le tèt i shof, si ou na shové, ou lé bien blan, ah, la, oui, é mèm si ou na dé troi, i tonm, i tonm, la, tout sa fé. Sa, vréman, sé le pir dé shoz ki pé arivé a in om ou in fanm, non ? In fanm, oui, le dé parèy. Parske lé dé i souf dan sé ka-la, non ? Lé dé i souf, oui, oui. Lé dé i souf, hein ? É kan lé dé i souf konmsa, la, hein, sé zénéralman parske néna in amour prop de l'un ou de l'ot. L'amour prop, l'amour prop, sé pa le gran amour avèk in gran A, hein. L'amour prop, la, li na de prop ke son non, li, hein. Oui, oui. I vé dir ke son amour prop i anpèsh ali d'alé dir a l'ot konmsa, eh bin non, hein, mèm si nou antann pa, eh bin, mi rès la mèm parske domin nou va antann. Oui, oui. Hein ? É lot boug ke sé la di, oubien sé le fanm la di, i di konmsa, bin oui, si ou lé in ti pé intélijan. Si lé pa intélijan, la di, ah, démèrd aou, alé, aou, si ou vé alé, hein, lès amoin. Hein ? Mé le problèm, sé ke apré, tout le moun i regrèt dan zafèr konmsa, la. Non, mé sèlman, an zénéralman, sé l'om i souf plis, non ? Le fanm i souf pa tro. Ou kroi ? Ah, ou la gingn in kou d'kongn, ou. Ah, ou la gingn in kou d'kongn, ou, sé pa sa. Ékout, sé pa ke mi sa pa kontredi aou, hein, ou lé mon invité zordi, mi sa pa kontredi aou, mé kan mèm, lé dé i souf in ti pé, non ? Souf, oui, mé sèlman l'om i souf plis. L'om i souf plis. L'om, le frèr, lé kèr pli fèb, non ? Eh bin, de tout fason, la touzour di sa. Hein, ou bann boug la, le kèr lé fèb. Le kèr lé fèb, hein, lé fèb. In fanm néna le kèr lé gro konmsa, in boug néna le kèr lé gro konmsa. Bin, i fo bonpé ti kèr pou fé in fanm. Oui, oui. Hein, donk i fo in bonpé boug pou fé in fanm. Bin, voilà. Konmsa. Fanm na plis karaktèr, hein. Voilà. Voilà, ménaz la kasé. Ménaz la kasé, hein. I fodré bien k'in zour i ariv, hein. Oui. Tout zafèr lé pa ékri si la tèr, non ? Ah, lé pa ékri. Lé pa ékri. Si ou té koné. Si ou té koné, ou té fé pa. Ah, ou té fé pa. Té fé pa. Té marié pa. Té marié pa osi, hein. Ouais, ouais. Non, non, in pé, madam la di konmsa, i fé zanfan pou gard in boug, lé vré sa ? Ah, non, atann. Ma antandi si Freedom dan la semèn, hein, parske sété in sizé d'aktualité, hein, Freedom, semèn dèrnièr, hein. Non, mé pétèt. Hein, non, non, in pé, madam la di konmsa ke kan i marsh pi, in afèr konmsa, pou ke lo boug i rès la, i fé in zanfan. Ouais, li fé, ouais, lo boug sa, i sa pa, hein. Lo boug sa pa. I amar lo boug. I amar lo boug, alor. Ouais, mé linprésion. É koman in boug i fé pou amar in fanm, alor ? Hein ? Koman in boug i fé pou amar in fanm ? Té, pou moin, lo dé lé pa, lé diféran. Bin, lé pa parèy. Pa parèy. Pa parèy. In fanm, si li vé amar in boug, li fé in zanfan. Bin. In boug, si li vé amar in fanm, fo li travay parske fo li néna in bon moné dan son posh. Ah, fo li néna in bon moné. Fo li amar avèk larzan. Mé avèk koi sa amar in fanm, sinon ? Koman sa fé amar pa in fanm ? Oui. Hein ? Fo amar avèk larzan. Ba, non, mé ou sa pa fé zanfan, ou gingn pa fé zanfan. Bin. In boug i fé pa zanfan, in fanm, in boug. In fanm i fé. I fé, fo gingn plis larzan, non ? Non, mé apré, apar larzan, kosa ou gingn donn ali in pé plis ? Sa donn ali lamour, la. Lamour. Si li vé pi, la, li vé pi, non ? Konm i di, ou pé dé stèk, ou vé. Hein. Si li na pi lamour, ou pé mèt lor pou li. Si li di ou li èm pi, ou li èm pi. Ah, ouais, ouais, ou pé mèt sak ou vé pou li, li vé pi, li vé pi. Kan li la di aou konmsa, li vé pi, la. Li arèt la, la. É bin, li arèt la mèm, li arèt. Li vé pi, li, hein. Lé bon, alor, nou va alé shanté. Bin, lé bon. Nou, vo mié sa shanté. Vo mié sa shanté. Parske zordi, la, hein, ou lé pa tousèl, hein, sur sèt sèn-la, ou sra akonpagné d'in orkès ki lé la avèk nou, hein, banna lé laba, lot koté laba, nou va oir azot dan in ti linstan, anfin, dan in ot émision osi. I apèl, lo group i apèl, di amoin in ti kou. Why Not Blues. Apré, mi remèrsi se group d'avoir akonpagné. Pourquoi pas du blues ? Oui. Oui, hein, mé la ou la pa shant du blues, ou la shant du séga. Oui. Pi remèrsi azot d'avoir akonpagné sur le séga. Ouais, ouais, ouais. Dakor. É pi, nora Axel o piano. Apré, Axel osi. Axel. Axel, konm mon prodiktèr. Axel, sé mon prodiktèr. Axel Kishner, hein, ki lé prodiktèr osi, hein. Oui. Nou sa ékout lo morso, nou va parl in ti pé apré de prodiktèr, nou va parl in ti pé de vréman lo koté in ti pé teknik de la shanson, artistik de la shanson. Nou va arèt fé la di la fé konm nou la fé dopi talèr la. Lé bon ? Lé bon. Lé bon ? Lé bon. Lé bon, alé, lé parti. Richard ki lé a la teknik laba, di amoin lé bon, nou sava. É pi apré, nou rovien dan in ti linstan. Bonsoir tout le monde. Bonsoir tout le monde ki tourn sur Kanal Austral. Oté Kafrine, kosa ki l'ariv adoué ? Pourtan nou dé ou nou lé marié. Nou la marié pou lé bien lo méyèr. Ala zordi ou di amoin fo kit aou. Oté Kafrine, kosa ki l'ariv adoué ? Pourtan nou dé ou nou lé marié. Nou la marié pou lé bien lo méyèr. Ala zordi, di amoin tout lé fini. Eh. Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon. Kosa ke moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr. Kosa ke moin la fé pou mérit sa ? Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon. Kosa ke moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr. Kosa ke moin la fé pou mérit sa ? Pourtan nou dé ou nou la té amouré. Ou di amoin, amoin mèm l'homme de ta vie. Pourtan nou dé ou nou la té amouré. Astèr zordi ou di amoin fo kit la kaz. Pourtan nou dé ou nou la té amouré. Ou di amoin, amoin mèm l'homme de ta vie. Pourtan nou dé ou nou la té amouré. Astèr zordi ou di amoin fo kit la kaz. Eh. Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon. Kosa ke moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr. Kosa ke moin la fé pou mérit sa ? Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon. Kosa ke moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr, kosa moin la fé pou mérit sa ? Oté shéri, akoz ou fé amoin sa ? Moin la poin métrès, mon kèr lé an détrès. Mi yèm aou, mi gingn pi viv san ou. Si ou di amoin alé, mi sora maléré. Oté shéri, akoz ou fé amoin sa ? Moin la poin métrès, mon kèr lé an détrès. Mi yèm aou, mi gingn pi viv san ou. Si ou di amoin alé, mi sora maléré. Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon, kosa moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr, kosa moin la fé pou mérit sa ? Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon, kosa moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr, kosa moin la fé pou mérit sa ? Ébin, nou rovoila la. La di la, dan la dézièm parti, pi de la di la fé, pi de zafèr zistoir, bann konmsa la. Sa parl in ti pé de sèt shanson-la, mé vréman de se koté teknik de sèt shanson-la, parske kan ou la désid de sortir sèt shanson, ki lé sorti na pa lontan, dé, troi semèn de sela déza, in. Fé le klip, le klip, le klip, la shanson lé sorti in ti pé avan. Avan, oui. Le klip la, la shanson lé sorti konbien de tan avan ? La shanson lé sorti lané dèrnièr. Lané dèrnièr. Oui, oui. In ? É la, bin, Bèzman fine pasé la ? Kan la sort sa ? Lané dèrnièr. Té prèsk, té prèsk pasé. Té prèsk. Nou la di nou arèt fé la di la fé. Nou sa parl de Axel ki té o piano isi, Axel Kichelin ki té o piano isi. Axel té in gran èd pou nou dan sèt shanson-la. Bin, Axel, donk, li la fé, moin la amenn pou li, li la fé in pé la mizik, li la mèt in pé lintro dedan. Ouais. Bin, dizon, nou la travay ansanm. Ouais. Parske ou lavé déza koné, ou té koné déza la mélodi, oui, parske ou lé mizisien osi, ou zoué osi, ou zoué de la gitar, mi koné, in, tousa. Donk, di kou, kan ou ariv avèk le studio, tousa, ou na déza la mélodi, ou na déza la shanson, le tèks, donk i rès pli k'a fèr in ti pé laranzman, on va dir, in. Laranzman, ouais. Sé sa, Axel la fé laranzman. La mèt in pé lo shanson, la mizik pli zoli. In vré séga pou dansé ? Sa sé in vré séga, oui. In vré séga pou dansé. In ? Bin, sé in bon séga. Donk, di kou, la fin de lané la, nou sa dans in pé la tune la, non ? Ouais, ouais. Ouais, ouais, mariaz la kasé. Mariaz. Sé in bon zafèr pou ariv a la fin de lané. Omoin, konmsa, si la bezoin kasé, i kas tout de suit. Pa bezoin atann lané proshèn, parske na dé rézolision, défoi, na in pé de moun i di konmsa, mi atann la fin de lané, la fin de lané, sa fé sa. Sa fé. Ouais. É apré, mi tien a remèrsié osi dé troi pèrsone ki la fé le klip avèk moin. Ouais. Mi remèrsi le bann dansèz. Mi remèrsi Axel Kichelin ki la fé la film anou. Apré, mi remèrsi osi in pèrsone ki apèl Brigitte Barré, ki, dizon, li la partisip. Ki té léroine du klip osi. Ah, léroine, apré, le, koman ankor, le sénario, tousala. Ouais. Ah, li la pran tout an min, la. Ah bon ? Moin la lès pran tout an min. Ah, bin oui. Ouais, ouais, ouais. In, in. É donk, pou sa, mi remèrsi ali osi. Dakor. É mi donn ali in bonsoir. Lé bon. O pasaz osi. Lé bon, lé bon, lé bon, ékout, oui, in. Lé bon. Ok, alor, donk, in klip té fé osi par Axel Kichelin osi, alor. Ouais, in ? Axel, Axel la fé le son, é la fé le klip osi. Le klip, ouais. Voilà. Sa fé tout. Voilà, voilà. In ? Donk, moin té bien antouré. Axel la fé le klip, le son, Brigitte la fé le sénario, le dansèz, li pran tout an min. Ah bon ? Ah, moin, moin lès banna fé. In ? Moin la shant solman, moin. Voilà, bin la, in afèr ou koné bien fé. Bin, shanté. Omoin lé bien fé. Voilà, parske, é dé albom, ou la fé in ti pé osi avan osi, in ? Ah, mi na omoin 15 albom. 15 albom ? É dan shak albom, néna konbien de morso ? Apré, navé single, albom. Alé, di amoin konbien de morso apépré ? Uit morso omoin ? Néna lavé uit, néna... In, uit miltiplié par 15. In, ou fé uit, fé 80, 80 plis la moitié de 80 fé 40, é 40 plis 80 fé 120 morso. 120 morso déza, ou néna dan dé albom. Avèk sa, avèk konpil ansanm. Ouais, ouais, ouais. É apré, ma fé in maloya osi, Saroy Dolo. Oh, parske ou fé maloya osi, in ? Ma fé maloya, moin. Ou fé maloya, ou ? Bin, moin la zamé koni ou tro maloya, moin. Ma shant in maloya dan lontan. In, in. Sé pasé, mé la shanson la marsé. Ah. O nivo maloya. Ouais, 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 ouais. En tout cas, néna pa mal de chansons ke i pé retrouv sur YouTube. Ouais, par égzanp, pou lé jan ki rogard YouTube, hein, dé clip ke nou, nou la fé dan le tan, lontan, néna kèlk-in, hein, konmsa, ke nou la fé. É la, se dernié clip ki lé shé nou, ki tourn in ti pé sur Kanal Austral, la, ki lété an clip de la semaine, il y a quelques semaines de cela, é ki lé toujour sur Internet, hein, sur YouTube. Mi remèrsi aou, Jean-Claude, ke té toujour la pou moin, la, pou apiy amoin, pou fé la promosion, tousala. Ah ben, kan in moun i shant, i shant. Hein ? Jean René Lovelace, isi, tout le moun i koné ke sé in shantèr. Hein ? Sé in bon shantèr. Sé in shantèr ki shant. Ki shant, hein ? Kan la mizik i démar, ou la pa bezoin demann aou si an do, an fa, an sol, ou koné, ou kosa i lé. Hein ? Ou koné shanté. Ah, dopi tan pti, dizon, mi fé la mizik. Ah, dopi tan pti, ou fé la mizik. Hein ? Voilà. Nou va alé rogard le clip tout de suite, la, hein, dan in instan, parske demoun i rogard anou dopi talèr, i di nou koz, nou koz, nou koz, nou koz. A in moman doné, i fo rogard in ti kou le clip, hein. Mi profit lokazion pou remèrsié aou d'èt avèk nou zordi, parske nou sa manz in ti instan la, in ti sosis o lanti. Ah, ouais. Spésialité, mi koné pa de La Rényon ou de ousa, mé an tou ka, la désidé se soir de fèr dé sosis o lanti. In poison osi, non ? Non, non, na pa poison, nou na in ti kari tijak. In kari tijak, ouais. Non, parske néna in pé malbar avèk nou. Koné, Kanal Austral, sé in lékip de malbar osi, défoi. Donk, di kou, néna bonpé dan karèm, la. Ouais, ouais. Donk, di kou, té oblizé fé in ti jak san rien dedan. Rienk pou sa, hein. Sa manzé dan in ti instan. Ouais, lé bon. An tou ka, mèrsi bokou d'èt avèk nou se soir. Mi remèrsi azot, mi remèrsi tout le moun ki soutien amoin, é osi sirtou aou, Richard, apré tout lékip, alor. Voilà, hein, Richard qui a joué avec vous tout à l'heure dans le live, hein. Oui, oui. Chose qu'il faut souligner parce que Richard, généralement, ne fait jamais, jamais, jamais de live ici à la guitare. C'est lui tout le temps qui est à la régie. Là, c'est moi qui est monté à la régie pour faire le mix. Oui. Et donc, c'est Richard qui est passé en studio ici, sur scène ici pour t'accompagner. Oui, oui, konm di Richard, nou dé Richard, nou antann bien, konm moin di ali, la semèn, fo Fo li zoué pou. Fo li zoué pou moin. Zoué pou. Bin, di amoin non, li èm pa tro, mé bon, li èm, li zoué pou. Pou moin, oui. Voilà, ok. Nou dé i antann bien, nou osi. Merci beaucoup, Jean-René Lovelace. Merci. Hein ? Nou artrouv. Nou artrouv. Lé bon ? Ok, alor. Lé bon, allez, à bientôt. À bientôt. Hein ? Allez. Merci Richard qui toute cette émission-là était à la technique avec nous, y compris en live ici, qui a joué aussi en live à la guitare. Et nous, nous se retrouvons la semaine prochaine, comme d'habitude, hein, sur Kanal Austral, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine. Oté Kafrine, kosa la ariv atoué ? Pourtan nou dé ou nou lé marié. Nou la marié pou lé pièr lo méyé. Ala zordi, di amoin fo kit aou. Oté Kafrine, kosa la ariv atoué ? Pourtan nou dé ou nou lé marié. Nou la marié pou lé pièr lo méyé. Ala zordi, di amoin tout lé fini. Eh, eh, eh. Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon. Kosa k'moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr. Kosa k'moin la fé pou mérit sa ? Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon. Kosa k'moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr. Kosa k'moin la fé pou mérit sa ? Pourtan nou dé ou nou la té amouré. Ou di amoin, amoin mèm l'homme de ta vie. Pourtan nou dé ou nou la té amouré. Astèr zordi, di amoin fo kit la kaz. Pourtan nou dé ou nou la té amouré. Ou di amoin, amoin zordi ou di amoin fo kit la kaz. Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon, kosa k'moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr, kosa k'moin la fé pou mérit sa. Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon, kosa k'moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr, kosa k'moin la fé pou mérit sa. Oté shéri, akoz ou fé amoin sa ? Moin la poin métrès, mon kèr lé an détrès. Mi èm aou, mi gingn pi viv san ou. Si ou di amoin alé, mi sera maléré. Oté shéri, akoz ou fé amoin sa ? Moin la poin métrès, mon kèr lé an détrès. Mi èm aou, mi gingn pi viv san ou. Si ou di amoin alé, mi sera maléré. Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon, kosa k'moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr, kosa k'moin la fé pou mérit sa. Ménaz la kasé, ayo mon Dié momon, kosa k'moin la fé, mi konpran pa oté. Ménaz la kasé, ayo mon Dié Ségnèr, kosa k'moin la